Jónsdóttir, hún var einu sinni gjaldkeri þegar ég byrjaði í stjórn. Nú er hún ritari aðalfundar í fjarveru ritara stjórnar. Samþykkir fundurinn Hanna? Takk fyrir. Þá bara gef ég Gunnhildi fundarstjórn. Komiði sæl. Fyrsta mál á dagskrá er skýrsla stjórnar fyrir síðasta starfsár og það er Þórný Hlynsdóttir formaður. Takk fyrir. Þessu nú varpa hérna upp á skjáinn. Stjórn hélt 9 stjórnarfundi á starfsárinu. Þar voru 3 staðfundir sem okkur þóttu óskaplega vænt að geta aðeins hist og sést, en 6 voru fjarfundir og síðan hafa verið mikil samskipti aðallega á Teams en líka í tölvupóstum. Við sendum inn eina umsögn í samráðsgátt þann 29. mars vegna máls 144 2025, bókmenntastefna fyrir árin 2025-30. Þar sem við fögnuðum þeim markmiðum sem settur fram í stefnunni, einkum þar sem fjallað bætt aðgengi barna og ungmenna að bókmenntum og stefnt sé að markvissri eflingu skólabókasafna. Og þá lýsti upplýsing sig tilbúna til samstarfs þau markmið stefnunnar lúta að bókasöfnum til að þau nái fram að ganga. Síðan hafði félag, hvað heitir þetta, FFAS. Akkurat, takk Kristjana. Félag fagfólks á skólasöfnum hafði samband við mig og Kristjánu frá Visku að senda bréf til skóla- og frístundaráðs Reykjavíkur. Bréfið var viðbragð vegna yfirlýsingar nýrrar borgarstjórnar eflingu skólasafna. Og við sendum þetta bréf 1. apríl 2025 og það leið og beið og við fengum engin viðbrögð, ekki frekar en við umsögninni bókmenntastefnuna. Það er alltaf eins og maður sé að skrifa guði. Upp á bréfinu sömdum við því skoðanagrein sem birtist á Vísi þann 10. apríl 2025 og þá urðu nú einhver viðbrögð og borgarstjóri deildi frétt sem var inn á vef Visku á sína samfélagsmiðla, en við höfum ekki heyrt meira. Þá vorum við með 5 fræðslufundi í viðburðaröðinni sem kölluð morgunkorn og það má lesa nánar hann í ársskýrslunni sem ég birti síðar, ég ekki að tíunda það í þessari skýrslu. Við stóðum fyrir könnun meðal félagsmanna ágæti fræðslufundana og hvort fólk vildi hafa eitthvað annað fyrirkomulag á þessu eða hvort það hefði einhverjar óskir, væri ánægt eða óánægt og svo framvegis. Mikill meirihluti svarenda var ánægður með fyrirkomulagið og vill hafa fundina bæði í streymi og tekna upp og við að sjálfsögðu leitumst við að mæta þeim óskum. Það dálítið mikið af bókasöfnum hringinn í kringum landið eins og þið vitið og það eiga ekkert allir auðvelt með að nýta svona viðburði nema þeir séu svona á netinu. Það fór mikil athygli í að Norrænu bókavarðafélögin komu í heimsókn til okkar í febrúar. Við fundum einu sinni á ári og skiptumst á að heimsækja hvert annað. Fundarstaðurinn var Þjóðarbókhlaðan því að við höfum náttúrulega enga skrifstofu eða húsnæði, þannig að við leitum á náðir annarra með það. Og þarna auðvitað margt rætt, meðal annars væntanlegar kosningar hjá IFLA sem voru í apríl og hvort við ættum að breyta fyrirkomulagi þessa fundar og hafa eitthvað fyrirfram ákveðið stefnumið til umfjöllunar á dagskráni í stað þess að hafa hefðbundna kynningu á félögunum eins og verið hefur. Og þá var eins rætt að bæta Grænlandi og Færeyjum í hópinn. Á fundinum var ákveðið að norrænu félögin skyldu senda inn umsókn styrk til norrænu ráðherranefndarinnar til að fjármagna verkefnið Vika 17, bókasöfn, sjálfbærni og heimsmarkmiðin
Ég veit ekki hvort þið þekkið þetta verkefni. Það tiltölulega nýfarið af stað. Þau á Amtinu og Akureyri áttu frumkvæði að því á Íslandi að taka þátt og það eru fleiri söfn komin í hópinn sem ég man ekki í augnablikinu en þau eru allavega sko orðin 7 eða 8 ef ekki fleiri. Miðað við að verkefni þarfnist 2 stöðugilda í 5 ár og að einn aðili hafi fullt stöðugildi sem samræmingaraðili en Finnland, Noregur, Svíþjóð og Ísland fái 4. stöðugildi hvert og Ísland taki Færeyjar og Grænland með sér. Litlu þjóðirnar saman, sko, skiljiði. Þannig að við bara sjáum til, tökum því fagnandi ef að verður. Nú þá vil ég bara ekki tíunda starf félagsins frekar. Þetta dálítið rútínera hjá okkur þegar maður komin í ferli með þetta. En það eru svo margir aðilar sem að leggja starfinu hönd á plóg og ég vil þakka þeim öllum kærlega fyrir þann stuðning og sérstaklega þeim sem héldu erindi á morgunkornunum og þeim sem hafa verið duglegir að mæta á þau og styðja við starfið. Bókasafnsnefndinni þakka ég sérstaklega fyrir skemmtilegan bókasafnadag þann 7. september og Margréti Sigurgeirsdóttur sérstaklega fyrir að taka sér kynningu í forföllum formanns. Eins eru þeim færðar þakkir sem hafa samþykkt að starfa í nefndum og ráðum sem tengjast félaginu. Það alveg hópur af fólki. Og síðast en alls ekki síst vil ég þakka þeim stjórnarliðum og vefstjóra fyrir þeirra vinnu í þágu félagsins. Vefurinn okkar var uppfærður í fyrra og það var heljarvinna og því miður Sif að hætta sem vefstjóri og Andreas sem varaformaður og við verðum bara að vona að okkur takist að fylla þeirra stóra skarð. Takk fyrir mig. Eru einhverjar spurningar? Helst skýrslan samþykkt? Já, hún samþykkt. Þá það næst skýrslur hópa og nefnda, formaður fyrir yfir. Já, það eru, eins og ég sagði rétt áðan, það fjöldi fólk sem leggur starfinu hönd á plóg. Það eru fyrst að nefna undirbúningshóp bókasafnsdagsins. Þema ársins í fyrra var lestur glæpsamlega góður og það var bókakviss á almenningsbókasöfnum og þær sem sátu í nefndinni voru Arna Emilía Vigfúsdóttir, Margrét Björnsdóttir, Guðrún Dís Jónatansdóttir, Margrét Sigurgeirsdóttir, Edda Hrund Svanhildardóttir og Andrea Ævarsdóttir. Og þeim færðar kærar þakkir fyrir. Engin hvatningaverðlaun voru afhent á bókasafnsdaginn en það verður núna í haust. Og við erum með tilnefningar eyðublað inn á vefnum okkar sem við munum dreifa og ég bara hvet alla til að tilnefna einhvern sem þeim finnst vera að gera flotta hluti. Landsfundarnefnd, það var náttúrulega ekki landsfundur í fyrra því að nú landsfundur í ár og hann verður núna í haust, dagana 16. til 17. október á Selfossi. Og það eru þær Heiðrún Dóra Eyvindardóttir, Árný Leifsdóttir og Edda Hrund Svanhildardóttir sem eru höfuð og herðar í þeim undirbúningi. Það allt að smella, spennandi dagskrá og auðvitað vonum við sem flesti mæti á Selfoss. Síðan það fyrrverandi aleflishópurinn sem í fyrra var tekin inn sem fastanefnd í upplýsingu og heitir núna notendahópur Gegnis. Hlutverk hópsins að koma með tillögur fræðslu fyrir notendur og skipuleggja almennar notendaráðstefnur í samvinnu við Landskerfi bókasafna eins og við fáum hér á eftir. Hlutverk þeirra líka að vera tengilegur milli notenda og Landskerfisins í þeim tilgangi að samhæfa óskir og kröfur endurbætur og forgangsröðun slíkra verkefna. Hópinn skipa 4 fulltrúar frá mismunandi safnategundum og á síðasta
starfsári var hópurinn skipaður þannig að Gunnhildur Björnsdóttir fór fyrir honum sem formaður fyrir Háskóla- og sérfræðisafn. Brynhildur Jónsdóttir var frá Almenningsbókasafnum, Hanna Þórey Guðmundsdóttir frá framhaldsskólasöfnum og Rósa Björg Jónsdóttir fyrir grunnskólasöfnin. Þær breytingar verða nú á skipan fulltrúa að Thelma Rós Sigfúsdóttir býður sig fram sem fulltrúi Háskóla- og sérfræðisafna. Viltu standa upp, Thelma mín? Þarna Thelma, viljum við ekki klappa fyrir Thelmu að hún ætlar að taka að sér þetta. Takk. Og síðan ætlar Anna Lilja Torfadóttir. Ertu hérna, Anna Lilja? Nei. Hún ætlar að gefa kost á sér sem fulltrúi framhaldsskólasafna og ekki að klappa fyrir henni líka. Og þær Brynhildur Jónsdóttir og Rósa Björg Jónsdóttir gefa kost á sér áfram. Klöppum fyrir þeim líka. Engin erindi bárust til hópsins á árinu frá notendum kerfisins og engin formlegur fundur var haldinn innan hópsins. Notendahópurinn kom þó að skipulagningu dagskrár notendaráðstefnu Gegnis 2025 og gögn frá gamla vefnum alefli.is voru á árinu færð yfir á vef upplýsingar og eru þar aðgengileg. Þá það ritnefndin sem að lifnaði við eftir dálítið hlé í fyrra og í henni sitja Hallfríður Kristjánsdóttir á Landsbókasafni Íslands Háskólabókasafni, María Bjarkadóttir frá Borgarbókasafni og Tinna Lind Guðjónsdóttir frá Landsbókasafni. Og í maí 2024 kom út fyrsti árgangur eða tölublað tímaritsins sem eingöngu gefið út rafrænt á vefslóðinni bókasafnið.is. Þar sem rafræna útgáfan framhald af prentaðri útgáfu tímaritsins var blaðið þó merkt sem 44. árgangur bókasafnsins. Blaðið innihélt alls 16 greinar. Í maí-júní 2025 mun 45. árgangur tímaritsins líta dagsins ljós. Fyrsti fundur ritnefndar við undirbúningu útgáfunar 2025 var haldinn í Þjóðarbókhlöðunni í október 2024. Aðrir fundir ritnefndar 10 talsins voru fjarfundir og ritnefnd fékk afnot af nýju pósthólfi á árinu bókasafnið@upplýsing.is og endilega sendið þeim fyrirspurnir ef þið hafið eitthvað áhugavert að birta. Ritstjórnarstefna, leiðbeiningar til höfunda og ýmsar upplýsingar á vefsíðu tímaritsins voru endurskoðaðar og uppfærðar í lok árs 2024, meðal annars til að bjóða upp á birtingu lengri greina og greina á ensku. Greinakall var sent út á póstlýsa og samfélagsmiðlahópa upplýsingafræðinga og var að auki birt í fregnum og á vef upplýsingar í upphafi árs 2025. Eftir að skilafresti greina lauk þann 1. apríl síðastliðinn skipti ritnefnd með sér verkum við yfirlestur, frágang skjala og samskipti við höfunda. Ritvinnsluskjöl, myndir, önnur fylgiskjöl og upplýsingar höfunda eru vistaðar í OJS-kerfinu sem notað til að birta blaðið. OJS-kerfið býður ekki upp á grafíska vinnslu eða frágangsskjala á PDF-sniði, þannig að rétt eins og fyrra ár fékk ritnefnd grafískan hönnuð, Jónu Lísu Helgadóttur, til að ganga frá lokaútgáfu blaðsins. Þá komið að skýrslu fulltrúa upplýsingar í bókasafnaráði 2024-5. Þetta starfsár bókasafnaráðs hefur gengið vel, segja þau, og hefur verið fundað að jafnaði á 2 vikna fresti. Þess má geta að skipunartími meðlima í ráðinu lýkur í ár og ef einhverjir eru áhugasamir að sitja í bókasafnaráði þá endilega bara látið okkur vita af því. Þau hafa rætt ítrekað öflun tölfræði upplýsinga söfnin og starfsemi þeirra með það að markmiði að öflun þessara mikilvægu gagna verði komið í rétt horf og ég mjög glöð að heyra þetta, Helgi, að ég finn fyrir því sem formaður upplýsingar og í norrænu samstarfi og alþjóðlegu samstarfi það var mikið spurt tölfræði bókasafna frá Íslandi og það bara mjög miður að þurfa að segja frá því að þessum gögnum sé ekki safnað lengur.
Við þurfum bara virkilega að leggjast á eina rám með að kippa þessi í liðin. Þetta ekki í lagi. Þau hafa brugðist við og rætt málefni sem varða söfnun og starfsemi þeirra og hafa þannig reynt að minna ítrekað á mikilvægi þeirra. En þrátt fyrir ítrekkaðar óskir þar að lútandi bíðum við enn eftir fundi með ráðherra til að ræða bókasöfnin og stefnuna sem legið hefur hjá ráðherra alla þennan vetur. Þetta vor var úthlutað úr bókasafnasjóði í 5. skipti. Heildarupphæð úthlutunar hljóðaði upp á 19 milljónir og bárust alls 25 umsóknir í sjóðinn. Segir svo að sé ekki líf í bókasafnunum. Og að þessu sinni hlutu 11 umsækjendur styrki og við óskum þeim öllum til hamingju. Nöfn styrkþega og verkefna má finna á vefsíðu Rannís. Já, ég held ég bara hafa ekki mikið meira að segja, nema kannski aðeins IFLA. Að ráðstefnan 2024 féll niður eftir að IFLA dró tilbaka tilboð frá Dúbaí að halda ráðstefnuna vegna háværa mótmælum og hún yrði haldin í Dúbaí. En kannski erum við ekkert að fara í neitt mikið skárri aðstæður, við bara vitum það ekki. Af því að nú verður IFLA haldið í Kazakstan, í Astana, höfuðborginni, í seinni hlutann í ágúst og það eru þó nokkrir Íslendingar að fara og það væri bara rosalega gaman að sjá einhverja. Það eru mjög framandi og gaman að gera svoleiðis í hóp. Þá frá fulltrúum okkar í nefnd úthlutun styrkja á vegum Alma sem eru Astrid Lindgren Memorial Award. Þar eru þær Eydís Stefanía Kristjánsdóttir á Landsbókasafninu á Akureyri. Hún er fulltrúi upplýsingar. Og það voru þær Arndís Þórarinsdóttir og Rán Flígenring sem voru tilnefndar af Íslands hálfu til þessara verðlauna. Fengu ekki því miður. Þau voru veitt frönskum rithöfundi sem heitir Marion Brunet sem hefur fjallað ungmenni og samfélagslega málefni þeirra í verkum sínum. Blái skjöldurinn og af því að upplýsing er aðilað IFLA þá á hún fulltrúa í landsnefnd Bláa skjaldarins og í fræðsluhópi Bláa skjaldarins. Fulltrúar upplýsingar frá 2021 til ársins í ár hafa verið þar Guðný Ragnarsdóttir á Árnastofnun og varamaður Guðný Kristín Bjarnadóttir á bókasafni Reykjanesbæjar. Guðný Ragnarsdóttir hefur tilkynnt að hún muni hætta. Við bara mig langar að þakka þér alveg kærlega, Guðný, fyrir að vera þrautseg í þessu starfi. Við ekki að klappa fyrir henni. Þannig ef einhver hefur áhuga á söfnum og varðveislumálum, þá vantar okkur fulltrúa í þetta. Ég held ég hafi þetta ekki lengra og bara segi kærar þakkir enn og aftur til alls þessa fólks. Takk. Eru einhverjar spurningar til Þórnýjar? Fyrirgefðu Elísa. Viltu senda mig póst svo ég laga það áður en ég birti skýrsluna? Kærar þakkir. Eitthvað fleira? Þá skoðast þetta bara samþykkt allt saman. Næst er komið að því að gjaldkeri Laufey H. Svavarsdóttir fer yfir reikninga félagsins. Gjörðu svo vel. Já, takk. Já, góðan daginn. Ég ætla að fara örstutt yfir þetta. Þetta skýrist svolítið sjálft hérna. Við erum með helstu tekjurnar okkar eru af félagsgjöldum og svona almennum styrkjum. Þessi styrkir þarna, ég held að komi ekki fram síðar í skjalinu, þeir eru sem sagt styrkur fyrir bókasafnið sem við fengum til þess að
að hanna og koma út rafrænu útgáfunni. Zooma inn, já. Það eru líka, ég glemdi að segja, það eru eintök hérna ef þið viljið fá skýrsluna á borði hérna við hliðina. Skal sér þið betur. Já, þetta eru samtals 3.557.000 í hérna heldartekjur sem eru fjölskyldu og þessi styrkur. Já, og það var einhver örlítill styrkur líka fyrir hérna bókasafnsdaginn. Sjá hvað ég ekki með myndsplæði. En það hefur verið eitthvað að minna sem sagt styrki til þess að sækja í ráðuneytið býður ekki lengur upp á þessar styrki sem við höfum verið sækja þessi voru eyrnamerktir þessum 2 liðum. Síðan það hérna rekstrargjöldin, húsaleigan 130.000 rúmar, skrifstofukostnaður 234.000, stjórnun og umsýsla 4.215.000. En það verður nánari útskýring á þessum liðum á eftir. Það sem sagt tap án fjármagnsliða þá 1.022.000. Síðan kemur hérna vaxtatekjur og verðbætur sem eru mun hærri í ár heldur en í fyrra vegna þess að það hafði eitthvað vantað inn í síðustu skýrslu, þannig að það verið að leiðrétta. Það einhver reikningur sem að vantaði þarna inn, skilst mér. Og vaxtagjöld og bankakostnaður 102.000, þannig að hagnaður samtals ekki hagnaður, heldur tap í ár 467.000. Og nú fáum við aðeins nánar. Já, hérna sem sagt eignirnar fyrst, já. Það sem sagt, þar sem við eigum inni eru 13.794.000 og það munar þetta tap sem var á síðasta ári. Og áfram næsta. Þá það hérna skýringarnar. Þetta kostnaðurinn, síminn 37.000, við vorum nú að segja honum upp þannig að það verður ekki lengur. Og burðagjöld, þetta nú bara að hérna pósthólf og flutningur á pósthólfi, síðan það rekstur tölvukerfisins. Og stjórnun umsýsla, þar eru hérna kannski helstu útgjaldaliðirnir, endurskoðun, stjórnarlaunin, morgunkornir, allir svona viðburðirnir okkar. Það náttúrulega engin landsfundur í ár. Funda og viðskipta, já, þetta eru þessi liðir sem við sjáum hérna. Stjórnarfundir, félagsgjöld sem við borgum, ráðstefna sem var farið á og svo það bókasafnið. Þetta sem sagt kostnaður sem var á síðasta ári. Hér komum svo reikningarnir okkar. Já, stjórnun umsýsla var það 4 milljónir í ár. Það var samþykkt á síðasta fundi að fækka reikningum, þannig að það 0 þarna á 3 og búið að færa á einn reikning sem heitir þarna sala á eign. Þetta var gamalt hérna nafn til þess að aðskilja eignirnar okkar. Svo hérna vörslureikningur sem að þessi 2 þarna með hæstu upphæðum eru alveg ósnertir, hefur ekki verið að nota þá mjög lengi. Þannig að hann fór nú það. Einhverja spurningar varðandi þessa liði? Nei, ok. Þá held ég að þetta sé bara komið. Þetta samþykkt. Þetta samþykkt. Okay. Þá það næst að gjaldkeri ber fram tillögu ákvörðun launa og þóknunar til stjórnarmanna.
Já, það er alltaf svolítið erfitt að manna stjórnina í sjálfboðavinnu og við höfum verið, það var reyndar hækkun í fyrra 30% var það ekki, en það alveg, held að það hafi verið hækkað úr, það hækkað úr 25 í 30.000 greiðsla í desember og hvað var það? 40 í 50 eða eitthvað í maí sem að stjórnarlaunin. Þannig að við viljum leggja til að hækka þessa upphæð aftur í ár til að reyna að halda einhverjum stjórnarmeðlimum inni. Okkar tillaga er að hækka desember uppbót þeirra stjórnarliða sem að, allra í 50.000 úr 30 og að maígreiðslan sem að er 60 yrði 90.000. Er það ekki bara þetta? Já, þetta eru samtals þetta eru 3 stjórnarmeðlimir, það er meðstjórnandi og varaformaður og ritari sem að fengju þessa hækkun. En hækkunin í desember yrði á alla stjórnina sem að eru þá formaður og gjaldkeri líka. Þannig að þetta eru 50.000 krónur hækkun á ári á þessa 3 stjórnarmeðlimi og 20.000 fyrir gjaldkera og formann. Held ég hafi komið sér rétt útrúin. Já. Einhverju athugasemdir við þetta? Telst þetta samþykkt? Já. Þá er það fjárhags- og framkvæmdaáætlun næsta starfsárs og það er ennþá gjaldkerinn. Æra þakkir. Já, fjárhags- og framkvæmdaáætlun. Við vorum, höldum náttúrulega bara okkar dampi eins og og það vonandi verðum við bara enn öflugri í ár en síðast. En það sem að kannski helst á ég að taka, við viljum breyta er að, við viljum skrifa einhvers staðar, við segjum enga vitleysu. Já, að það er fjármögnun á bæði þóknum til ritnefndar og á bókasafnsdaginn, er það ekki? Já, og það er þannig að við höfum verið að rukka stofnana aðild og fyrir það hafa söfnin fengið, ég þannig kannski að setja bara glöra á hann upp. Hvað segir þið? Já, akkurat það sem ég var með einhvers staðar. Já, stofnanaaðildin fólst að það var tímaritið bókasafnið á prenti sem að aðildarsöfnin fengu send og síðan var aðgangur starfsmanns, einn starfsmanns á viðkomandi safni á morgunkorn ókeypis. En núna er bókasafnið orðið rafrænt og það er ekki lengur sent á aðildarsöfnin, heldur hafa allir aðgang og söfnin hafa ekki verið duglega að nýta þennan ókeypis aðgang að morgunkorni fyrir einn. Þannig að okkur finnst það er svolítið óljóst hvað felst í þessu. Þannig að okkar tillaga er að nýta þetta til þess að fjármagna þóknun til ritnefndar og fyrir bókasafnsdaginn. Við viljum forðast það að hækka félagsgjöldin og
datt í hug að nota þennan pening í þetta og reyna einnig að fjölga þessum söfnum. Þannig að við myndum þá senda bréf á öll bókasöfnin sem að allavega svona eru ekki nú þegar að borga þessa stofnanaðild og óska eftir þátttöku. Þannig að þá yrði fjármögnun í gegnum þessa stofnanaðild. Er ekki eitthvað fleira? Já, og það er þá bókasafnsdagurinn og tímaritið. Þess að bóknum til ritnefndar. En var eitthvað fleira sem ég ætlaði að segja. En í ár, já, í fyrra sóttum við nefnilega ekki styrki til safna sérstaklega fyrir bókasafnsdaginn og en við sjáum það því að við fáum færri styrki út á við að þá munum við þurfa að sækja þennan styrk í ár en á næsta ári myndi þá þessi breyting taka gildi og við bara vonumst til þess að fá alveg fullt af umsóknum. Við myndum þá setja inn á vefinn okkar bara umsóknar svona yfirblaði eins og fyrir einstaklinga, bara sérstaklega fyrir stofnanir eða bóksöfn. Það var okkar áætlun. Að fleira var það held ég ekki sem ég þarf að tilgreina nema að segja einhverjar spurningar. Já. Fyrirgefðu. Já, gulrótin yrði þá að, þú veist, það kemur á samastað niður með bókasafnið í rauninni í staðinn fyrir, þú veist, við verðum einhvern veginn að fjármagna það. Þannig að í staðinn fyrir að, það í rauninni bara svona gufað upp, skilurðu, þá erum við komin allavega með, þetta er aðalega þóknun til ritnefndar, þannig að á meðan við fengjum þessa styrki þá höfum við tök á að gefa út bókasafni og halda þennan dag sem öll bókasafnin í rauninni græða á því að við erum að auglýsa bókasafnsdaginn, sendum út svona látum hanna veggspjöld og annað í kringum hann, þannig að þetta er í rauninni í þágu safnanna allt saman. Þannig hugsaum við þetta, sko. Þá ætlar gjaldkeri að kynna hugmyndir árgjaldið. Nei, árgjaldið. Já, árgjaldið, já, í sambandi við árgjaldið. Við vorum að hugsa að halda því óbreyttu, en í staðinn þá reyna að fá bara þessi söfn til þess að borga þennan stofnana aðgang og hann yrði einnig óbreyttur, 14.000 á ári. Einhverjar athugasemdir við þetta? Skoðast þetta samþykkt? Þá er það formaður sem ætlar að bera fram tillögur að lagabreytingum. Skilu mig. Heyrðu, já, það er kom upp á síðasta aðalfundi hugmynd. Það bara, við náðum ekki að senda tillöguna með fundabúðinu. Það er þessi litla breyting á lögum þegar að taka út kosningu í fastanefndir af dagskrá aðalfundar. Því það er bara, reyndin er bara þannig að það þarf að fara í hausaveiðar þegar það vantar fólk. Þannig að við leggjum til að kosningi fastanefndir verði tekin af dagskrá aðalfundar og að héðan í frá verði hún bara svona. Athugasemdir?
Já. Já. Niður ljóð, fallið út og þá var það önnur mál, lifur ljóð en ekki ká eins og nú er. Nei, þú, ég byrja það. Já, ok. Já, þetta er tillagan. Athugasemdir. Samþykkt. Það er samþykkt. Þá er það kosning stjórnar og varamanna. Varaformaður Andrea Ævarsdóttir og meðstjórnandi og vefstjóri Sif Sigurðardóttir hafa óskað eftir lausn á stjórnarsetu og það eru 2 framboð til stjórnar sem hafa borist. Annars vegar er Arnar Óðinn Arnþórsson á Landsbókasafni. Er hann hér? Nei, en er fólk samþykkt þessu? Já. Hitt framboðið er Þrúður Sigurðardóttir frá Skólabókasafni Ölfus. Er Þrúður hér? Nei, er það samþykkt? Aðrir í stjórn sem halda áfram eru Þórný Hlynsdóttir, formaður, Laufey H. Svavarsdóttir, gjaldkeri og Sigurlaug Jóna Hannesdóttir, ritari. Varamenn í stjórn eru Sigurgeir Finnsson til 1 árs og Andrea Ævarsdóttir til 2 ára. Eru varamenn samþykktir? Já, það er samþykkt. Svo er það kosning skoðunarmanna reikninga og það er Ingibjörg Steinunn Sverrisdóttir og Margrét Ásgeirsdóttir sem hafa gefið samþykki fyrir áframhaldandi störfum. Það er samþykkt, já. Svo eru hérna önnur mál. Ritari vill koma því á framfæri að félagar passi upp á að við séum með rétt og virk netföng skráð hjá okkur svo upplýsingar í fregni og skírteini komist örugglega til skila. Þetta er sérstaklega mikilvægt þegar fólk skiptir starfsvettvang eða lætur af störfum. Já, þetta á nú við mig. Sé það. En sagt munið eftir því þegar þið skiptuðu störf. Er einhver önnur mál sem fólk vill koma á framfæri? Bæði að setja inn á póstlistan og senda til gjaldkera, já. Já, akkurat. Þá skoðast þetta bara lokið, en já, þú mátt, já, en hérna, já. Já, mér langaði kannski bara að spyrja, hvað langaði maður að spyrja? Já, ég var bara eitthvað að hugsa sko, einmitt hérna fréttir og fréttamiðlun og eitthvað, þú veist, það er svo margt sem að mér finnst svona öðruvísi hjá okkur heldur en er á Norðurlöndunum, varðandi bara félagið upplýsingu, hlutverk upplýsingar, tilgangur, það hvílir ýmislegt á okkur og okkur finnst voða leiðinlegt hvað er erfitt að fá fólk í stjórn. Sýnir það að það er ekki vilji til að upplýsing sé starfandi. Bara, mér langaði að við kannski getum aðeins rætt þetta. Minn skipunartími rennur út næsta vor. Ég starfa ekki lengur á bókasafni og hyggst ekki gefa kost á mér áfram. Þannig að, þú veist, bara svo það sé sagt hér, þá hefur félagið umþóttunartíma
til að íhuga framhaldið. Við viljum reyna að halda félaginu á floti án þess að ganga of mikið á eigið fé og við sáum það á síðasta rekstrarári að félagið á ekki nema 10-12 ár eftir á sömu félagsgjöldum ef ekki koma til aðrar fjárveitingar. Við fáum ekki fólk í þetta í sjálfboðavinnu. Það bara þannig. Einhverjar athugasemdir í þessum hugleiðingum? Jana? Það bara þannig. Takk fyrir þetta, Jana. Það fleiri sem vilja segja eitthvað. Ég verð nú að segja, mér finnst óvenju góð þáttaka og mætinga á þessum aðalfundi sem bendir nú til þess að sé einhver áhugi fyrir að félagið sér til. Ég er þakklát fyrir það. Auðvitað er þannig að maður leggur svolítið starfið í dóm á svona fundum og ég veit það ekki. Er einhverjar óskir frá ykkur eða ábendingar hvernig félagið geti eigum að vera virkari í fjölmiðlum? Á ég að skrifa eina skoðanagrein á ári eða eitthvað? Þú veist. Já. Já. Það er hugmynd. Já. Nei. Já. Já, akkurát. Já, takk. Sigrún? Ég held að ég er bara með eina hugsun að geti vakið upp okkur. Það er að segja, ef við ekki bara sleppa landsfundinu. Þannig fyrir. Þú veist, þú þarft að hitta á, ég var að segja til þess að vekja okkar fólk upp að koma með tillögum að sleppa landsfundi, það hittir á veikan punkt og þá rís fólku. Já, fólk vill hafa landsfund. Fólk er alveg sama þó við fáum ekki fólk til að hjálpa okkur að undirbúa málþing sem á að vera á móti annarkvart ár. Sem er kannski meira svona fræðin og sem samfélagslegt afl. Það er kannski á tekið fyrir á landsfundi líka. Já, ég sá að Barbara rétti pent og Hólmkell. Og það er gott að það lífi ykkur. Já, ég veit ekki hvort að ég er náttúrulega búin að vera í þessar stöðu að reyna að fá fólk í stjórn og það veit að þetta er mjög erfitt en ég held að sé kannski ekki bara það að fólk sé ekki til heldur það eru bara allir
önnum kafnir við erum að tala fullt af söfnum sem eru með mjög fátt starfsfólk og að reyna að gera meira heldur en það í rauninni hefur kannski burði til. Þannig að auðvitað, já, það var frábært að fleiri myndi bara gefa kost á sér, en svo líka ef maður að bera þetta saman við hin Norðurlöndin, þá það ekki heldur alveg sanngjarnt af því að þar svona upplýsing, fagfélag, það að fá svo mikla fjármögnun frá ég held að sé ríkisvaldi sem það bara, þarna fólk á launum. Já. Mér finnst þetta rosalega sorglegt að ráðuneyti sé ekki að styrkja þetta félag. Það bara mjög vont mál. Sérstaklega ef maður hefur huga það stefnur sem verið að reyna að vinna í og koma áfram og hefur verið unnið að. Þannig að ég veit það ekki, getur maður ekki fengið tala til ráðuneytisins líka? Þetta já, var flott að fleiri á dagskráni, það að biðja fund með ráðherra og jafnvel ásamt fleirum félögum og þú veist, það þarf virkilega að En það líka, bara þetta að taka það að fara í að fá fund með ráðherra, það kostar rosalega mikil tíma og orku. Þannig að það virkilega þakkarvert, allir sem að gefa kosta sér í stjórnina og að taka þetta áfram, bara Ég barðist fyrir því núna allavega að stjórn yrði mönnuð einum fulltrúa frá skólasafni vegna þess að skólasafni leituðu til okkar í fyrra og þau hafa leitað til okkar aftur í ár og það bara engin félagi á skólasafnum í félaginu. Þannig að þú veist, ég sagði bara það bara mjög erfitt fyrir okkur að berjast fyrir ykkar málstað ef við höfum ekki einhvern til að tala við af ykkar hópi, þú veist, bara beint. Þannig að, en ég þekki trúði ekki neitt, ég veit ekki hvað hlakka bara til. En Hrafnkell, þú ætlaðir að... Já, ég heiti Hólmkell. Ég byrja á Hólmkell. Já, ég ætla nú reyndar að tala allt annað, en að því að Barbara kastaði upp þessum bolta, þá ég fulltrúi í bókasafnaráði. Já. Og þar þetta bara mjög skýrt, þetta fálæti sem að bókasafn eru að verða fyrir í stjórnsýslunni. Við í bókasafnaráði við erum búin að vinna við unnum í bókasafnastefnu og sendum hana inn fyrir hálfu öðru ári held ég. Síðan unnum við að tillögum staðtölur starfsemi bókasafna. Þær hurfu eitthvað inn í ráðuneytið og það hefur ekkert komið tilbaka og við erum í rauninni bara komin kannski pínu á hnén að biðja að eignast einhvern vinan inni. Þó ekki sé nema nafn sem við getum talað við fyrir hönd bókasafna. Við höfum líka verið að velta fyrir okkur vegna þess að lungin af bókasafnum á landinu rekin af sveitarfélögunum. Hvort að væri hægt að fá einhvern mann í sambandinu sem okkar málsvara því að það eru allskyns málaflokkar þar sem að hafa og hvað sem hafa fulltrúa. Það vísa hver á annan þegar að kemur að einhverju sem að þarf að taka á, eins og til dæmis þegar bókasafn lagt niður og einu sveitarfélagið og vísað á nágrannasveitarfélagið. Þetta myndi nú aldrei gerast með grunnskóla. En það sem ég ætlaði að segja, það var allt annað. Já. Þú hefur 2 mínútur. Já, ég reyndar fagna því að þið séu líka að hugsa þetta með ráðherrann og við skulum endilega tala saman. Við vorum líka í bókasafnaráði að veltaði fyrir okkur hvort við getum farið í samstarfi upplýsingu að þau verkefni sem hafa fengið styrk séu kynnt á morgunkorni og mætti ég að setja það sem skilyrði og þá ætti nú allavega það ætti ekki að þurfa að biðja neitt á hnjánum það. Nákvæmlega, það verður frábært. Og svo var annað að við erum náttúrulega fyrst og fremst fagfélag og við virðumst nú ekki vera stéttvísari eða fagvísari en svo að ég held að ég sé eini starfsmaður Amtsbókasafnsins sem í upplýsingu og svo safnið náttúrulega í upplýsingu og ég hef játað það að ég hef ekki verið að segja við fólk að það ætti að vera þarna, það mér finnst ekki kannski siðlegt en kannski það málið að fólk áttar sig ekki á því hvar hagsmunið að liggja
Við erum með svona örnámskeið á morgnana sem við horfum á gömul morgunkorn og svona. Já, frábært. Getið þið ímyndað ykkur svona stemminguna sem að skapast þar? og við höfum reynt að mæta fundi og ég segi fyrir mig að mér finnst landsfundir alveg frábærir og virkilega gefandi bæði hvað var það fræðslu og félagslega. En er þetta kannski spurningin Landsfund þar næst, meina ég? Já, nei, ég ætla að vera hættur. Allavega. En sko, ég bara hugsa hvernig er þetta fókusera á það að þetta á að skipta okkur máli. Við fáum, upplýsing lætur okkur fá allt, þó við séum ekki félagar. Ég hef líka hugsað þetta og það er eitt af því sem mig langar að gera, að það er að loka á fræðslufundina nema fyrir félaga og það verði inn á lokuðum vef á upplýsingu. Þú verður að skrá þig inn til að hafa aðgang að þessu efni. Ég held að þessi gamla hugsjón að allt sé opið og aðgengilegt öllum, hún grefur undan, sko. Hún skýtur svona félagslíf í fótinn, svolítið. Og fólk út á landi hefur fagnað í mjög að þetta sé í streymi og já. Við erum að verða alveg að renna út á tíma, en ég þakka bara kærlega fyrir þessar umræður. Mér langaði bara aðeins að opna hjarta mitt með þetta og það er ástæða fyrir því að ég er formaður, þú veist, ég brenn fyrir þessu, ég ger þetta af ástríðu fyrir söfnunum og ég verð alveg vör við þetta fálæti líka sem að þú talaðir sko. Ég langar bara aðeins að taka undir með Hólmkeli að þetta með að það er ekki hægt að skikka starfsfólkið eitt að vera félagar, en við þessu orðin þá rifjaðist upp af hverju er ég í upplýsingu og það er vegna þess að minn gamli yfirmaður í Hafnarfirði hvatti til þess og ég bara er hér enn. Og þannig að ég vil bara hvetja alla yfirmenn safna að hvetja starfsfólk sitt eindregið til að gerast félagar. Takk fyrir það. Lísa hefur beðum, Lísa, þetta verður að vera algjörlega síðasta orðið. Já. Bara eitt, að því þú talaður að þinn fyrir mig yfirmaður hvatti til þess að vera í upplýsingu. Þegar ég var í háskólanámi og þegar ég var í stjórn upplýsingu, þá fórum við og fengum við að fara inn í námið og vera með kynningar. Hafið þið fengið að gera það? Við höfum ekki verið beðin það, en við höfum átt fund með Jamie Johnston sem er nýr lektor í upplýsingafræðinni og hún hefur mikinn áhuga á að efla samstarfið við upplýsingu. Já, að því við fengum, ég talaði alltaf við Ágústu, við fórum alltaf okkur einasta hausti eða inn í tímana, kynntum okkur, sagði hvað við væri fyrir og þannig fengum við fólk inn. Þannig bara endilega. Afsæki, ég kemur inn á síðustu stundu. Mér langaði bara að nefna því að Hólmkell var að tala um félagsgjöldin, að vera í upplýsingu að við erum svo heppin í Kópavogsbæ að bærinn borgar fyrir starfsfólkið. Þannig að spurning hvort að fleiri sveitafélög getur tekið það upp. Það var ein af hugmyndum okkar gjaldkera í umræða hvernig öflum við tekna fyrir þessum stóru útgjaldaliðum sem eru tæpar 2 milljónir á ári, bókasafnsdagurinn og tímariti bókasamni. Að senda bara reikning á sveitafélög sem eru með nokkur skólasöfn til dæmis, bara þau borgi stofnunaraðild. Það er alveg hugmynd. En bara, ég þakka góðar undirtektir og þáttöku í umræðinu og bara þakka kærlega fyrir mig.